Rüzgar niye öksürüyorsun anneciğim sen hala? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Hastalık geçti ama öksürük geçmedi. Bence ne yapalım biliyor musun? Gidelim. Bir doktora gidip kontrol olalım. Ne dersin? Hadi gel. Ama istemiyor doktor. Neden istemiyorsun? Ama doktora gitmezsen öksürüğün geçmeyebilir. İstemiyorum. Korkuyor musun? Evet. Bence çok tatlı bir doktor ablaya gideceğiz bu sefer biliyor musun? Doktor ablanın ismini söyleyeyim mi sana? Rüya. Rüya Sedalı. Hazır Benim mısın? ablam. Benim ablam da öyle. Hadi gidelim gel doktora. Evet geldik. Şimdi doktorun kapısını çalalım. Aa Rüzgar çal. Merhabalar doktor hanım. Rüzgar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Rüzgar Sedalı için gelmişsiniz. Aynen. Dediğiniz gibi Rüzgar Sedalı dediğiniz anda öksürmeye başlıyor. Böyle bir durum. Sakin sakin, bu kadar ağır öksürüğümüz yok bence. Otur bakalım sedyeye. Aa doktorum tabii önce eldiven değil mi? Hijyen önemli. Niye böyle gidiyorsunuz doktor hanım, ne yapıyorsunuz ya? Oğlum doktor beni bir tık korkuttu. Anne merak etme, ben bu doktora çok güveniyorum. Önce bir boğazlarını kontrol edelim tatlım. Anne bir şey söyleyebilir miyim? Söyle. Bilmiyorum. Merak etme anneciğim, merak etme, hiç acımayacak. Gel bakalım. Aç ağzını. Çok güzel. Ağzınızda bir sorunumuz var. Birazcık şişmiş. Bademciklerim şişmiş biraz. Ne yapacağız peki? Galiba doğuştan da birazcık şiş. Evet. Peki ne yapacağız doktor hanım? Önce bir sırtını dinleyeceğim. Sonrasında yanımda bir pekmezim var. Onu güzel bir şekilde içireceğim. Size de hangi pekmez olduğunu söyleyeceğim. Siz de Süpersiniz. bulabilirsiniz. Evde onu içirerek daha az minimalize edebilirsiniz. Oğlum otursana, sedyeyi kıracaksın. Sağ ol. Burnundan mı ağzından mı? Fark etmez, al yeter ki. Derin nefes al. Bir daha. Öksür bakalım. Pekmez şart bu çocuğa. Şimdi bu pekmez iyi gelecek değil mi doktor hanım Rüzgar'a? Ne pekmezi acaba bu? Bu mu? Evet. Bu kazalı gözüm. Evet, açalım bakalım. Bir kaşık. Kaşığımızı da sokalım içine. Eyvah, pekmez. Pekmez. Al bakalım. Aa, çocuk yok. Aa, Rüzgar gerçekten yok. Nereye gitti acaba? Gitti. Ben biliyorum galiba. Rüzgar buraya gel. Ne? Anneciğim ne oldu? Demiyorum benim için. Ama çok lezzetli ve çok faydalı. Ne güzel bak bakıyor. Çok da tatlı. Hadi bakalım anneciğim. Çok lezzetli değil mi? Doktor ablaya çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı. Kanalımıza aşağıdan abone olmayı. Buraya burada ablacığım. Canım güzel ablam. Ablacığım. Şimdi ortaya çıktı. Pasaport ortaya çıktı.